Kita di dunia aja tah hakon sakit tah hakon nyaman tah. Ya tuh amunnya kawah hendak nyaman ya kalau lah. Nasi dingin, parak basi hapulang, iwaknya iwak kareng, pina behulat hapulang iwak kareng eta. Itu makanan sangat sederhana, 3 kali sangatnya. Lawan nang nyaman ya kalau lah nasi goreng spesial, oh kayak itu, telurnya 2. Bila spesialnya telurnya 2. Jadi bubuhan kami ini santri spesial berataan karena punya telur 2 berataan. Mana hakonnya tadi nang 2 macam tadi nyekawan nang tanyaman baik nang tanyaman ya kalau lah amunnya itu kisah di dunia, apalagi kekal di akhirat. Mesti bagus tinggi, makanya Nabi aja malah jari itulah berdoa aja tuh ujar Nabi. Kalau berdoa aja Nabi lah minta lawan Allah, jangan alang-alang minta. Amun minta tuh surga Firdaus, ujar Nabi kayak itu. Mintalah lawan Allah surga Firdaus. Artinya tadi apa? Berdoa jangan alang-alang, berusahanya jangan alang-alang, tinggi-tinggi urusan akhirat. Jangan ya Allah, ulun masukkan ke surga biar dibuncu-buncu barang aja ya Allah. Jangan kayak itu doanya, jangan. Ya Allah ulun minta surga Firdaus, ulun hendak parak lawan Rasulullah kayak itu, ulun hendak terkumpul lawan wali-wali Allah kayak itu. Magun-magun meminta juga. Magun-magun meminta banyak diberi, sedikit diberi, maka hakon sedikit lah minta. Jadi abah ikam hendak beri 1.000, ku beri 1.000. Ikam hendak minta 1 juta, ku beri 1 juta. Pilih, ulun 1.000 aja bah, jak kada pintar. Magun diberi cakanya disari kita dimnya banyak nah ya terpaksa sedikit amunnya kita disuruh minta banyak diberi sedikit diberi baik banyak. Nah kayak itu tadi kisahnya. Jadi kita mesti cita-cita tinggi. Nah, tetapi mbah sudah tinggi jaga jangan sampai gugur. Karena bilainya gugur sakit. Kayak apa caranya tadi supaya jangan gugur? Sabuting aja. Caranya tuh sabuting aja, rahasianya sabuting aja, kuncinya sabuting aja, yaitu syukur. Itu aja data syukur. Bilanya syukur bukannya malah jatuh, tetapi malah makin tinggi. Syukuri pulang makin tinggi, syukuri pulang makin tinggi, dan seterusnya kada habis-habis. Kan kayak itu. Jadi makanya di surga itulah, di surga itu negeri balasan. Tetapi sebenarnya di surga itu ada amalan juga pulang. Artinya bukan hanya sekadar menerima balasan, tetapi masih ada amal orang surga. Cuma amal yang paling hebat amal yaitu syukur. Jadi orang surga itu kenapa maka tetap beramal, cuma amalannya lain lawan amalan yang lain, yaitu terus bersyukur. Syukur lawan lidah, bacaannya terus rajin membaca alhamdulillah. Syukur dengan hati, yaitu merendahkan diri kita di hadapan kebesaran Allah yang memberi nikmat. Dan jadi makanya orang surga itu terus bertambah. Isok lain pulang makin nyaman, isoknya makin nyaman, isoknya makin ramai. Kakak itu aja tuh di surga. Kenapa maka itu aja? Kenapa maka itu kada sama? Karena orang surga terus bersyukur. Namanya sama aja muyak jadinya pulang kakari itunya biar rame, amun itu terus jadi kada rame lagi. Contoh makanan apa kita jarang makan daging, tapi lalu pada satu hari dapat daging nyaman benar, tapi amunnya saben hari makan daging bisa muyak juga kan kayak itu. Kakari ini aja muyak aku kada kau lagi, kada telasuk lagi kan kayak itu. Jadi di surga itu kada pernah sama, makin rame makin nyaman. Cuma caranya apa? Syukur. Orang surga syukur. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bacaan mereka selalu alhamdulillah. Ditutup pembicaraan mereka, doa mereka dengan alhamdulillah. Fa idzan, maka kalau begitu la sabila lil amni. Nah itu nang bujur la sabila lil amni. Jadi alifnya itu diulah jadi lam aja langsung diraitakan lawan lam alif itu. Nah kayak itu caranya. Jadi lalu dibacanya la sabila lil amni. Maka tidak ada jalan bagi merasa aman. Jadi kada pernah ada kita aku ini tenang-tenang aja sudah, aku ini bebas hidup, kada ada. Kita harus selalu waspadalah.
Nah, kenapa maka kayak itu? Nah, karena nikmat Allah siang malam terus datang lawan kita, sementara kita ada tugas yaitu bersyukur. Bilanya kita pray kada ingat bersyukur, hati-hati sarik Allah Taala. Nah, jadi di sini kita harus waspadalah tadi, nikmat datang syukuri, nikmat datang syukuri, dan ini kan ada beampihan. Nah, tadi kecuali mati. Nah, itu zahirnya di dunia ta. Walaupun kena tadi kurang masuk surga, ya di surga bersyukur terus. Nah, cuma selama di dunia ini nang kita jaga bujur-bujur, jadilah kita orang nang banyak bersyukur. Bahkan nah ini adalah nang diantara nang paling utama tuh. Napa garang seluruh amalan-amalan tuh bagus, sabar bagus, syukur bagus, ridha bagus, pemurah bagus, ikhlas bagus, tawadhu bagus, dan seluruhnya bagus. Di antara nang seluruh nang bagus-bagus. Napa garang nang pingkuti bujur-bujur, pegang bujur-bujur, jawabannya syukur. Lah, menyatakan supaya kita memilih nena, supaya kita termasuk daripada orang nang sedikit di dunia, nang ujar Allah wa qalilum min ibadiyas syakur. Cuma sedikit manusia nang syukur. Mereka boleh jadi memiliki sifat-sifat nang lain, tetapi banyak orang nang kada tak urusi bersyukur. Maka jadilah kita orang nang syukur. Jadilah kita orang nang syukur. Kayak apa caranya tadi? Rajin-rajin melihat nikmat. Rajin-rajin melihat nikmat, rajin-rajin mengatakan bahwa kita ini siang malam kada pernah kawa keluar dari lautan nikmat Allah. Jadi kita ini bayangkan aja, kita ada lautan nikmat, kita ini di tengah-tengah lautan, tenggelam di dalam lautan nikmat. Kada pernah kita keluar, mulai pemulaan diciptakan Allah sampai ke mati, mulai di dalam parut ibu kita sampai ke mati, kita ini tenggelam di dalam lautan nikmat. Jadi tugas kita apa? Tugas kita syukur. Amunnya ada bala juga itu sedikit-sedikit tanang-tanang aja lah, kada usah maulah kita sedih. Biasa aja ngarannya gini, dunia ad-dunya daru balwa, dunia itu negeri bala. Dan supaya kita ini terus merasa syukur. Gunanya supaya kita senang, gembira. Orang yang paling tinggi derajat di sisi Allah adalah orang yang syukur. Nah, jadi supaya ini ilmu nang ini penting. Ini penutup daripada kitab Minhajul Abidin, ini puncak daripada kitab Minhajul Abidin. Dan supaya kita termasuk orang yang syukur. Jangan katuju mengeluh, jangan katuju melihati bala. Seandainya itu nih andai-andai nih lah kita berisian angka 1 sampai 10 aja nih. Kita nih ada berisian 9 bala, ada buat berisian sabuting nikmat, yaitu cangangi nikmat nang sabuting. Jangan dicangangi bala nang 9, lalu nang keluar di diri kita adalah syukur. Keluar di muntung kita syukur, terasa di hati kita syukur. Biasakan kita. Apalagi kita ini ada 9 nikmat sabuting bala, masa kita mencangangi bala nang sabuting? Cangangi nikmat nang 9. Nah, itu misal tadi angkanya 10. Tetapi bisa kita perbanyak angkanya 100. 99 bala sabuting nikmat, cangangi nang sabuting nikmat. Apalagi kita ini ternyata 99 nikmat. Cuma syaitan di sini nang penting. Syaitan itu walau sabuting bala 999 nikmat, ya itu syaitan menyuruh cangangi bala. Jadi sehingga kita banyak mengeluh, kita banyak sedih, kita stres. Kenapa maka itu? Karena syaitan. Coba jadi syaitan. Ikam kada beisian ini, orang beisian itu. Sudah napa apakah di anu syaitan supaya kita tercangangi bala. Nah, jadi itu syaitan bener aja supayanya pertama maulah kita sedih, dan nang kedua supaya kita lupa bersyukur kepada nikmat nang banyak. Nah, ada kita ada hakun tadi toh. Jadi nang kita yakini bahwa di dalam hidup ini lebih banyak nikmat kah, lebih banyak bala? Jawabannya lebih banyak nikmat. Walau kita hidup di negeri dunia, negeri bala, tetap nikmat lebih banyak. Nah, lalu tugas kita Bang supaya aku banyak gembira, banyak bersyukur. Kayak itu makalahan. Kita saben subuh sudah membaca napa? Falakal hamdu alama qadait. Falakal hamdu alama qadait. Saben subuh kita baca itu. Napa arti falakal hamdu alama qadait? Ya Allah, bahasa kitanya aja kurang lebihnya kayak itu nah. Ya Allah, ulun hendak membaca alhamdulillah terus. Nah, kayak itu ulun hendak membaca alhamdulillah terus apapun nang pian takdirkan kepada ulun. Kenapa maka kayak itu? Karena ulun yakin bahwa di dalam takdir pian itu isinya kebaikan haja barataan gasan ulun. Nang berupa nikmat ulun alhamdulillah, walau bala sekalipun alhamdulillah, karena bala itu adalah
sebagai penghapus dosa, bala itu adalah untuk menambah pahala, bala itu adalah untuk meninggikan derajat. Kan sabarataan jadi baik. Kan itu artinya tadi kesimpulannya menyuruh kita supaya terus bersyukur. Jadi faizan la sabila lil amni, maka kalau begitu tidak ada jalan bagi merasa aman daripada dicabut Allah nikmat. Kayak apa supaya jangan dicabut? Syukur. Wal ighfal wa ighfali syukri, dan tidak ada jalan untuk melupakan syukur. Wa tarkil ibtihal, dan meninggalkan berdoa, merendahkan diri kepada Allah. Fil hibzi, supaya dipelihara, bihal, dengan sama sekali, artinya kadada jalan sama sekali supaya kita melupakan syukur. Wa kana Ibrahim ibnu Adham, adalah Ibrahim bin Adham yaqul, berkata, kaifa ta'manu, bagaimana engkau merasa aman? Wa Ibrahimu al-Khalilu, sedangkan Nabi Ibrahim kekasih Allah, salawatullahi wasalamuhu alaih, rahmat Allah dan kesejahteraan dari Allah atasnya, yaqul, berkata atau kembali kepada Nabi Ibrahim, ujar Nabi Ibrahim, wajnubni, dan jauhkanlah aku, wa baniya, dan keturunanku, anak budal asnam, bahwa kami menyembah berhala, menyembah patung. Nabi Ibrahim berdoa supaya dipelihara Allah, dijauhkan oleh Allah daripada menyembah patung. Bahasa lainnya apa nah? Diminta jaga akan supaya jangan jadi kafir. Ya Allah, jauhkan ulun, jangan sampai ulun ini termasuk jadi orang kafir, jangan sampai ulun termasuk penyembah patung. Amun kita mungkin, masa Nabi Ibrahim berdoa kayak itu? Kenapa tadi? Karena gampang bagi Allah Ta'ala untuk membolak-balik hati manusia. Gampang bagi Allah untuk membolak-balik hati manusia. Itu tadi tuh, jadi artinya takutan. Bisa aja kayak itu tadi, orang padahal sudah saleh demikian ahli ibadah, tetapi bilanya lupa bersyukur dicabut oleh Allah. Kita contohnya tadi, pertama contohnya iblis. Demikian hebatnya iblis itu, kadada satu tempat di bumi nih, kadada satu tempat di bumi seluruh dunia ini itu kecuali sudah pernah di situ dahinya iblis sujud kepada Allah. Jadi termasuk di tanah-tanah yang ada di bawah kita nih. Biasa tuh iblis itu kayaknya sambayang sini pindah pulang ke sini, pindah pulang ke sini sampai liput berataan. Sudah habis ya Allah, tidak ada satu tempat lagi di bumi kecuali sudah ulun jejak, ulun sujudi. Ulun hendak pulang supaya dipindah ke langit, maka dipindah Allah ke langit pertama, lalu ini beribadat pulang sampai seluruh tempat tadinya sujud kayak itulah seterusnya, sudah itu naik ke langit kedua, sampai dan seterusnya, sampai akhirnya tadi dimuliakan di dalam surga, subalah langit nang ketujuh. Tetapi ternyata kenapa maka kayak itu tadi, akhirnya kafir. Itu bisa aja terjadi kayak itu tadi tuh, bisa terjadi kayak itu. Jadi menang kayak kita bang, mungkin benarnya Allah membolak balik pemulaannya kan yang begasutan bang jadi kafir. Asalnya rajin menuntut ilmu, rajin beribadat, tiba-tiba aja ada godaan. Apakah godaannya kalau tahu juga ada bisnis nang cagar menguntungkan. Kita jar kawan, datang kawan, kita umpat bercari di situ sehari 10 juta pakulihnya. Bah aku nam. Daripada seorang di sini ngalih bener, orang mengaji beribadat belanja sakit. Ini gampang aja kayaknya mengaji pulang sudah sugih, macam-macam ya godaan. Sekalinya apalagi sudah kita makan nang haram.